Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчен ҫулсерен 500 ытла ҫамрӑк вӗренсе тухать. Вӗсенчен чи маттуррисем диплома ректор аллинчен илеҫҫӗ. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ кӑҫал 578 ачана хӑйӗн ҫунатти айӗнчен кӑларать. Пултаруллисемпе пуҫаруллисене ҫулсерен ректор саламлать. Хальхинче те диплом алла илекен 50 хӗрпе каччӑ манти тӑхӑнчӗҫ. Эпир чи маттур студентсене, чи пултаруллӑ студентсене алӑ студента уйӑрса илсе паян чыс турӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем пирӗн педагогика университетӗн пахалӑхӗ, педагогика университетӗн чысӗ. Ҫавӑнпа та эп шанатӑп, паянхи кун ҫак ҫамрӑксен асӗнче юлать тесе. Эп хам та аса илетӗп, хамӑр вӗренсе пӗтернӗ университет, институт тогда, ун чухне каланӑ институт тесе, института вӗренсе пӗтернӗ самантсене паянхи кун чӑнах та асра юлать. Мӗншӗн тесессӗн алла диплом илсе малалла ӗҫлеме пуҫласси ҫамрӑксемшӗн питӗ пысӑк пӗлтерӳллӗ кун. Республикӑри шкулсенче вӗрентекенсенчен 80 проценчӗ шӑпах ҫакӑнта пӗлӳ илнӗ. Паян алла диплом илнӗ студентсенчен нумайӑшӗ Чӑваш Енрех юлас кӑмӑллӑ. Ӗнерхи вӗренекенсем авӑн уйӑхӗнче хӑйсем вӗрентекенсем пулӗҫ. Эпӗ питӗ юрататӑп хамӑн факультета. Мана вӑл питӗ вӑйлӑ килӗшет. Ман пысӑк ҫемье пекех. Эпӗ ку факультетра хам валли питӗ нумай юлташсем тупрӑм. Эп питӗ савӑннӑ ҫакӑнта вӗреннипе. Тав сӑмахӗсем кӑна калама пултаратӑп. Марина аслӑ шкулпа сывпуллашасшӑн мар. Вӑл малалла магистратурӑра пӗлӳ илес ӗмӗтпе шапкӑна ҫӳлелле ывӑтать. Раз, два, три! Ура! Алла диплом илнӗ студентсем вырӑнне кӗҫех ӗнерхи шкул ачисем йышӑнӗҫ. Сӑмах май, кунта йышӑну комиссийӗ ӗҫлеме пуҫланӑ та. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Павел Иритков.